Good morning and juju bekkunore. Te ecche do hajar robibar. Robibare idu olode puro bekkani dogan hoite obij tobij goda bonne ai de ama idu. Te ei robibaro benne potte ei bolo field-ot de ai mui morning walk gorongotte ai de. Te mui do haje benne potte udibar jettur pare chesta gorong. Ekdom benne potte ecche uttonge ai de. Te ei grass-ani ugure ene ole aramme ai de birat. Sittur lamba yo noi. Te morning, morning. Morning. Te benne benne engari berana hub gom, mane hetteyo gom. Te loge ekka tonok thei paide ai de benne benne berele. Karon din din buro delot porile sul pagi jar. Ekba oye. Ini no adu odon hi nang hoide loba docche, eyo loba docche, eyo suge dorelli, o suge dorelli din din. Buro ulli do no obo do ar. Engari sante ekka ekka jettur pare. Buro do haje obong, osuk do haje obong. To jai hok, seni oi bili nehi. Jedok gulon baji age, sedok gulon do haje ekkena. Heganore sedon seretta jo gora pore loge, hi nang hoide ha pore, ta pore, enjoy gora pore. Te aro se para dhormo punyo ham sagor gora pore. Jen nahi hi nang hoide kortobbo age, se hamani bekkani palon gora pore. Se somare buro obonge sen noi, no guribong sen noi. Te jai hok, janye guri tumiyo benne benne morning walk guribar chesta goccho. Bekkune suge thakko, gome thakko.